Mariamu Wetonga, Andromi kwa Kendi, Murera, Athiru wandi, Igembe Central. Kendi uyu nyumba ewe ni yaire mweri uyu 6, anti utigana wari tariki 100, na yaire thaa 7 cia thaa, atari inya kuo, aria wita nguine. Aria wita nguine, nyumba ni ewatirwe mwanki, kaana kanini ka mukai. Mantu aturi bau ambu, bagita kuthara uti baritire kuo. Kendi arara nja na twana, kontu kwari Njumaa. Kwi Jumamosi, ndaringia Ronald thimu, ndamwira kwi muturi wetu uronere thina, nyumba ewe iraya na nja ari na twana. Ronald ambirike aringire mheshimiwa, Sunday rukiri andi ndamuringira, ndamwetha narorie mheshimiwa, ambira ye, acoka ambira inya we yamuringire, tuigue ndaringira mheshimiwa wetu ndanikirire o karitho, itwaranirie noe nontu i mheshimiwa umwe sana, inya aringirwa thimu ikana ya kai ketika, impendete mheshimiwa muno nontu i mheshimiwa utirwa ikumia ya mheshimiwa bangi, imukari arianera na antu wou o kienyeji o ya bangi ati wikumia na aticiikira. Ndiumuringira thimu, netikire na ndamwelesa, ambira narerirwe Ronald utuku, ambira akea kwi Njumaa, onetha na bauria no kinya kamutu, ontu ndamwira baina inya mpare mbi. Kwou kinya Njumaa ndingira thimu, wengwa nowe ndingire thimu, ambure ndibitukurira antu ba Njeri. Ndamwananga ubaurira inya mbia kwigwika na tubu na kinya kamutu. Amburia ndi ikubarara, ndamwa barara itinagia muti mulaene au uu, amwe na twana, nena twana mwanja. Tungi atutiaa, kamwe ka secondary ge cukuru katireya, tungi na twa tugaitwa witota cia rui. Mheshimiwa nambira ndi Njeri ndeya kamutu gatitethia kaba ndingire Ronald thimu, abwithie ithabu ria mabati, ria nyumba, kanyumba ka mabati atanthatu, na twatianira uu. Kwi Monday, rukiri Ronald naroke ondingira thimu, ambira mbau iciijite, na indaringa thimu kenda mama u Kendi eterera antu beite na mbau. Kendi atari ku aria weta kuria ngui na aria batura nje Jackson ara. Eta kurwa nao mbau iciejire ikija gwatuika au no nyumba eite. Mwari uu Kengi mwene akiana twana, akaewa kurara ni ithe, au nyumba ire, no ethe au atio, tio nkwenda aka nyumba, nendi no ngeta umwonia kwawe na akala nkware. Ikwatwikire mbau itiaka ntuku iu, na inya abu ndibeyanitie amwe na mbau, cia sukumana, cia sukumana, gwatwika Kendi mukuru oke narumite ithe, Kendi, ithe au ananthanirwe 10,000, gwatwika ndi mbau noka iacoka, twacurika na Kendi twataratara, twataratara, itia ona, eta ona muroinaina, na urite au turi, amwira aka au, wona mbia 10,000 uta uritire abau nthenge, wonua waka. Indi aturika Kendi akuria, na ni kwa munda. Beranire ndio nontu indetirwe nda witness, mwanka mweri jwa 10. Ethwa atirona 10,000, nyumba iturwe njirene, itewe. Indi ndaromba ukombika. Kwetha kuwa kubenya sauti iu tukwaria, inya ungi uti mheshimiwa kili, nontu tuthurite anene babaingi muno, kinya Karambu Kailemia. Inya Elizabeth Karambu Kailemia, inya we no yacangia nontu mwana uyu, mwana umwithi piu na ateanirwe inya imwene na twana tuu, akia inya bamwati inya kuria 10,000 u, ka inya mheshimiwa ndani nontu tiga inkia. Muri muntu inya uri into biake na atetethana cinya bia thirikari, no amurire tu 10,000 tuu, aeta akaritirwa muntu uyu ni ithe. Ana aturi nabo ni bawiritwe muno, nabo nanga bau buria bakwona, buu bo bwakwa ni. Kamwe kanya kaa ringi ucokire mheshimiwa tu ndani kwilo karitho nkatho, nontu bwa support ira tukona itu support ya cukuru yetu ya Murera Secondary, na atwete bursary inyingi kabisa, zaidi ya bangi bonthe nyanga bana atatwete ciana iu aratwete. Na aru ari ringi ngukilukirite ku, imbibirwe inya mbeca ciana bara asponsete icirakinyire, kwou mheshimiwa nkatho icio cionthe ni ciukinyire, na kwina inya twana tungi natuo, kinya tuo tukwenda sponsor ni uwe twi macinani na muno ndene na uu, twina thina muno mheshimiwa, batuka twanya tungi tutiere, no twoyere twana tungi turi au, no twili, nikenda aciari babe bakiwirua. Nkatho inyingi sana nontu we mheshimiwa utula wi batwi na uu, inya itararaira kampeni, no atumanire rwi rwetu ruthuki, watwa 5,000, rwi ru rwetu rutaabua, tutura kwania na mitame, rwathuka twana cia mitame, rutona sola, na rutona no kinya generator ikuringa, indi twawirwe muno tubwithire rwi ruu, nikenda tukanyunya bo uria bangi bakunyua, na kenda tuthiri inya thina nturene ii. Bungi ni twana tuu piu, twana tuu mwari uyu buru nainyilikite buru kabisa, ainyikilikite kabisa, na tunya twana twa tukwingwa cukuru, ankumite uturombera rutha cukuru, ni nontu bwa atukwingi cukuru nontu bwa mbia cia tuition. Na ndauma barombera rutha cukuru, indi mheshimiwa agatwika kwi bo bomba gutethia kuhusu njia yingi, bungi ti wala nyumba, no batethie. Na i thank you sana, nontu ibaronera inya kumama. Murungu no umwe akutharime piu, na 2027 twina we bamba tu bamba, Rukiri kia inda antu baa bonthe na bangi baria bakwigua nteto iji na nture na bakujirite nyumba ii, bairoka rukiri wikirira kura cionthe ara Murera, na nwisi antu ba nture bati ruo, inya mwaka, inya ita riri ringi twawikiririte kura bwea, ibwea mheshimiwa.